Bonjour, donc je m'appelle Nedim et je suis le manager de Reina Tacos. Donc l'établissement, c'est un fast-food restaurant et nous spécialisons dans le mexican cuisine. Et donc nous vendons des plats venant de tacos, salsa et puis burger. Et l'ambiance, c'est plus cosy, où la famille peut venir, où on peut accueillir des familles. On a jusqu'à 11 places. Et oui, où tout le monde peut venir, tout le monde est most welcome. Donc, ça se situe vis-à-vis de Ellie and Sons, à côté de Queen's Court, à Beau Bassin. Donc, le gérant est vraiment passionné de cuisine mexicaine, mais il a vu qu'à Maurice, il n'y a pas beaucoup de cuisine mexicaine. Et donc, il a décidé d'ouvrir Reina Tacos pour faire les Mauriciens expériencer la vraie authentique cuisine mexicaine. Donc, dans le menu, il y a tacos et salsa. Et nou tacos est spécialisé dans trois façons. Donc, il y a orit, il y a wagyu, qui est le best-seller, et puis il y a poulet. Et donc, il y a aussi nou bann salsa ki, ladan, dan so bann best-seller, c'est aubergine. On peut dire que nou bann tacos, li homemade, mem nou bann salsa osi, li homemade, nou met nou bann pasion e lamour dedan. Pou rekomande, nou ti pou rekomann orit, parski orit, se inpe nou orizinalite, e li pa trouv preske partou. E nou kone ke, nou remarke osi ke boukou bann Morisien kontan li, zot vini zis pou sa, pou experyans sa orit la osi. Donk, an se moman, nou ena dining e osi pick-up delivery. E biento, nou pe rant an partenarya avek Hungry Dodo pou kapav fer bann delivery. Donk, nou fek ouver ena 2 mwa de sela, e nou ena bann proze pou pli devan, kom par exanp lintrodiksion de carne asada dan le menu, ki e koumsi se enn steak mexikin. An zeneral, nou pe ouver de 10 er a 2 er e de 4 er ziska 23 er, de lindi o samdi, e donk dimans, se apre 6 er. Avan de venir, si vous pouvez contacter Reina Tacos pour savoir encore plus dans les heures d'ouverture. Donk, zot kapav telefonn nou o 55 13 94 82. A la baz, ena, piske nou fek ouver, ena bann nouvo klian ki pe vini sak semenn, nou pe gagn nouvo klian, tousa, e ena boukou bann klian ki pe revini, ki repete toulezour. Les gens aiment notre food, notre menu. Donc, nous voulons dire un grand merci à tous ceux qui sont venus, qui ont essayé nos repas, qui ont essayé la nouveauté mexicaine offerte par Reina Tacos. Et nous invitons à une nouvelle personne de venir, d'essayer et de découvrir la cuisine mexicaine que nous proposons. Et à très bientôt. Au revoir.